Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma salli ala sayidina Muhammad wa ala ali sayidina Muhammad. Amma ba'du. Yang saya hormati segenap pengurus Dewan Kemakmuran Masjid Mistaul Jannah. Yang saya hormati para alim ulama, tokoh pemerintah, tokoh masyarakat Jati Bening II. Yang saya hormati para jamaah solat idul fitri 1446 Hijriah dan hadirin hadirat Semuanya. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. La ilaha illallah Allahu akbar. Allahu akbar walillahil hamd. Pertama-tama mari kita panjatkan puji dan syukur kehadirat Allah Subhanahu wa ta'ala yang atas taufik hidayah dan inayahnya kita dapat melaksanakan berbagai amalan ibadah dan amalan-amalan saleh dalam upaya mendekatkan diri kepada Allah Taala selama sebulan penuh pada bulan suci Ramadan yang baru saja kita lewatin ini. Semoga seluruh amalan ibadah kita selama bulan Ramadan Seperti puasa Ramadan, solat taraweh dan witir, tadarus Al Quran, ilmu alail, ilmu alail, membayar iakat dan ibadah-ibadah lainnya diterima oleh Allah Subhanahu Wa Taala dan dituliskan sebagai amalan saleh yang telah menjadi tabungan kelak di hari akhir. Salawat dan salam. Marilah kita sanjungkan kepada Tuhan Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yang telah membimbing kita kepada jalan kebenaran, yaitu agama Islam dan belialah pula orang yang kita nantikan sahabatnya, sahabat, sahabatnya kelak di hari kiamat. Semoga kita semua yang hadir di tempat yang mulia ini termasuk ke dalam golongan umat beliau yang mendapatkan sahabatnya kelak di hari kiamat. Amin. Amin. Dalam kesempatan ini, saya atas nama pribadi, keluarga dan pengurus Dewan Kemakmuran Masjid Mistaul Janah menghaturkan selamat hari raya Idul Fitri mohon maaf lahir dan batin. Pada hari ini kita telah merayakan hari kemenangan sebagai hasil daripada puasa kita Ramadan selama ini dan mengumandangkan tasbih, tahmid, takbir dan tahlil. yang sudah kita lakukan sejak tenggelamnya matahari di penghabisan bulan Ramadhan kemarin. Dalam usaha dalam suasana keberangan ini, kita dianjurkan mengucapkan <tuh> mohon maaf lahir batin kepada sanak saudara kita kerabat hadirin sehingga silaturahim kita kedepannya tambah hangat. Perkenankanlah saya atas nama pengurus IKM Masjid Medan menyampaikan hal-hal terkait dengan pelaksanaan kegiatan selama bulan suci Ramadan dan Idul Fitri 14.14 Hijrah sebagai berikut. Satu, Satu minggu sebelum memasukin bulan Ramadan, segembara pengurus melakukan general cleaning untuk memastikan kebersihan, keamanan dan kenyamanan, kenyamanan jemaah yang akan melaksanakan ibadah di Masjid Bistau Janah Tercinta ini. Kedua, menyelenggarakan ibadah solat taraweh berjamaah sebulan penuh dengan imam tarawih baik dari internal internal masjid misal Jana maupun dari luar yang juga diisi dengan ceramah agama yang menarik dan bermanfaat. Tiga, rutin kultum pada subuh dari jamaah dan beberapa kajian keagamaan dari Ustadz di luar Med Jati Bening 2. Alhamdulillah, semua jamaah antusias hadir untuk mengikutinya. Empat, menyelenggarakan takjil makanan buka, ber buka puasa untuk para musafir dan jamaah disediakan oleh warga, jamaah ibu-ibu umat, ibu-ibu jumat, berkah, dan pengurus PKK dari RT01 hingga 08 RW08 Jati Bening Baru. 5 pelaksanaan iktikaf pada malam 10 hari terakhir. Alhamdulillah, selalu banyak diikuti oleh jemaah, bapak-bapak, ibu-ibu, juga anak-anak dengan jamaah, mencapai 60-80 orang pada hari-hari genap. -hari dan antara 80 hingga 100 orang lebih pada hari-hari ganjil. Enam, merealisasikan wakaf dan ifa untuk renovasi antara lain ruang ibadah sholat, penggantian mic portable, perbaikan kanopi sayap kiri dan kanan masjid, juga pengecatan dinding dalam dan pagar, perbakar, dan perbaikan kamar mandi, perbaikan kubah membuat konstruksi menara, dan segera akan dilaksanakan pengecatan di luar masjid. Masjid Mistaljana telah memperoleh legalitas. Badan Amil Jakat Nasional Jakat atau UPZ pada tanggal 27 Februari 2025. 6. Penyaluran Jakat Fitrah pada para mustahik kepada warga Jati Bening 2 sekitar Masjid Miltajana dan yayasan-yayasan yang telah kita salurkan sebesar 2845 kg beras dan sebanyak 120 112445000 rupiah. Setelah itu mempersiapkan persiapan untuk sholat id ini membuat marka saf di jalan-jalan yang rapi itu supaya kita tertib dalam salat ini. 10 koordinasi dengan satpam RW 01 eh, RT 01 sampai dengan 05 RW 08 untuk memastikan keamanan dalam pelaksanaan salat maupun ibadah Ramadan kemarin. Kami ucapkan terima kasih dan penghargaan yang setinggi-tingginya. Kepada para bapak-bapak, ibu-ibu yang telah berpartisipasi dalam menyambut datangnya bulan Ramadan yang berakhir kemarin, hingga saat ini kita akan melaksanakan sholat Idul Fitri berjamaah. Demikian sambutan yang dapat saya sampaikan sekali lagi dari lubuk hati yang dalam. Saya mohon maaf. Lahir batin atas kekurangan dan kekhilafan baik di setiap tahun tidak. Selamat menyambut Hari Raya Idul Fitri 1441 Hijrah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.